Tuini thawhsalnak ni sunglawi zet ah Pathian in caan ṭha le damnak in pe leh sal. Lam in hruaitu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Pathian thuthang ṭha in thazaang kan la leh sal ding ih Ca Thianghlim siarnak ka rak nei ta ding. Marka bung 5 cang 30nak in cang 27nak in ka rak siar ding. Cunu cun Jesuh ih thu a theih tikah a dunglam ihsin mipi lakah a ra ih a puan a ra tham. Ziangahtile a puan tal ka tham thei ahcun ka dam rori ding a ti. Cun a tham vete in a thidok cu a kang ih cuih natnak ihsin damter a si zo ti khal a taksa in a thei. Cun Jesuh in a sung ihsin huham a suak ti a thei lohli. Mipi lam a hoi ih zo in ka puan i tham a ti. Cun a dungthluntu pawl in a hnenah, "Miburpi in an lo nor rero ti na hmu si khawh, ziangtin saw zo in i tham na ti thei?" tiah an ti. Cun anih cun a rak thamtu nu hmuh tumin a zohkual vivo. Cule nunau nu cun a parah ziang tuahsak a si ti thei in ṭih le khur cingin a ra ih a hmaiah a ra bok ih thudik zate in a sim thluh. Cun Jesuh in a hnenah, "Ka fanu, na rinnak in a lo damter zo, ka fanu, na rinnak in a lo damter zo, hnangam tein feh aw, na natnak cu dam ta seh," a ti. "Ka fanu, na rinnak in a lo damter zo, hnangam tein feh aw." Galati bung 2 cang 20. Kei cu Khrih thawn khenbet in ka um, sihmanhsehla ka nung, kei ka si nawn lo, Khrih cu keimah ah a nung sawn a si. Cun tisa ih atu ih ka nun hi i duhdawt ih ka hrangih a pe awtu Pathian Fapa rinnak in ka nung a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tuihsun ih Pathian thu kan ruahkhawm ding ih ka duhmi cu Pathian a tak ih tontehnak, Pathian a tak ih tontehnak timi thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding ka duh. Le kan zaten Khristian innsang ih rung suakmi tla cun kan suah ihsin Khristian kan si kan ti aw ih, nauhak Sunday school kan kai, Pathian khal kan thei kan ti ih, Pathian hmin kan thei, Pathian kan thangṭhat khawmnak khalah kan feh ṭheu. Asinain kum reipi Khristian si cingin Pathian hi nun ih teh taktak lo hi a um theih. Pathian na zum maw ti si, zum ti si, hell ram tlak phang thotho. Jesuh Khrih hi misual rundamtu a si maw? Si e. Thinglamtah a thi maw? Thi. Zoi hrangah, kan hrangah a thisen luang maw luang, ziang hrangah luang, kan sual kholhfainak dingah ti rero si, vanram ka ta ti ngam cuang lo. Hi vek hi Khristian lakah tampi an um kha kha, an nun in Pathian hi a tak ih an teh lo ruangah a si. Pathian in leitlun ih zumtu pawl kan nunnak ah a duhmi cu a tak rori amah kan teh ngah ding hi Pathian ih duhmi a si. Cumi Pathian teh timi ahcun step khatnak cu piantharnak, rundamnak ih Pathian teh. Kan ti rero vekin tui thuthang ṭha ngaitu lakah piangthar zumtu Pathian fale pawl, na nauhak lai sin, ka nauhak lai sin, Khristian innsang kan rung suak, kan hung ṭhang ih Sunday school kan kai ih Pathian kan zum kan ti nain, thi khal sehla vanram ka ta rori ti ngamnak kan rak nei lo. Hmansehla Pathian ih zaangfahnak in nikhat cu zo si maw, rawngbawltu hmangin asilole Baibal kan siarnak hmangin maw, thil pakhatkhat hmangin Pathian in fiangte a sinak, a rundamnak kan nun ih Thlarau in in phuansuahsak tikah kan vun fiang ngah taktak ih cuih Pathian in tuahsakmi rundamnak cu a tak ih kan vun co ngah, kan vun tep ngah tikah, kan vun experience taktak tikah, aw, tu cu thi khal sehla vanram ka ta si, kumkhua nunnak ka ta si zo timi vun ti ngamnak kan neihmi kha step hmaisa bik rundamnak hi Pathian Jesuh Khrih rundamtu a tak ih kan teh ngahnak a si. Hmansehla tuihsun ih ka rel uar duhmi cu Jesuh Khrih rundamtu ih co zo mi piangthar diktak sisi, na neihmi, ka neihmi Jesuh hi na nun in na tep taktak maw? Ziangtluk in ha kan nun in kan tep timi tlunah hin kan Khristian nun kekarnak kan cah le cah lo, thlarau lam ih kan ṭhansoh le soh lonak hi tampi a ṭhum aw a si. Kan neih lomi si lo, na neihmi Jesuh hi ziangtluk in ha na nun in a tep ngah. Pathian hi a taktak ih kan tep ding hi Pathian in experience rori amah hi kan experience ding hrimhrim Pathian in duhmi si. Thil hi theory theih men le experience taktak hi a rak bang aw lo. Piangthar le thar lo Khristian, sorry, kan zaten Khristian cu kan si kan ong ti aw nain kan rung pianthar ih rundamnak a tak ih kan run co ngah ni kan run tep ngah hi a sunlawi zia kan theih vekin pianthar hnu khalah kum reipi piantharnak rei si, thlarau lam ih ṭhang thei lo, Pathian rinsan thei lo, zumtu songnawi tuk, thlarau lam nun ih songnawi em em zumtu hi ziang dang a si lo. An nun in piantharnak fang lawngah Khrih an nei nain nitin an nunnak ah Khrih an teh ngah lo ruangah a si. Jesuh Khrih tep ngah taktaktu nun rengreng danglam loin a um thei lo ti hi thuhmaihruai a rel ta ka duh. Hitin ka vun sim ke. Mi in a nunnak hi zumtu in Pathian a teh ngah taktak ahcun phurrit a nei nawn lo si lo, harsatnak um lo si lo, harsatnak a ra thleng nain harsatnak le thinbangnak lakah Pathian kehrangah kun in thla a vun cam tikah amen a ti cun a thin phurrit a zaang ih a hnangam, a piahtana kiang viarviar lo khal sehla a sungah hin hnangamnak a nei. Ziangahtile Pathian kha a nun in a tep ngah panteh. Asinain thinhar le beidong cingin na um ih thla na cam ih na cam thluh hnu khal ih na thinhar amah keel, na phurrit amah keel ringring a si ahcun khakha Pathian kha na nun in a experience lo ruangah, a teh ngah lo ruangah a si tinak si. Pathian hi nitin kan nunnak ih tep rero maw, experience rero ding hi Pathian in duh tukmi si. Hi nun hi Khristian nun lakah nun sunglawi bik, hi nun sungih a lut ngahtu zumtu rengreng an nun a keel a awh thei lo, thlarau lamah an danglam hrimhrim a si. Asinain piangthar si, Pathian tep ngah ngaingai lo hin Pathian hnaṭuan tla hi reipi pinsin tiang hman ṭuan a theih ve thotho. Zawi nun ah kan hmu tile Moses ih nun kha sim ta ka duh. A nauhak lai sin Faro fanu in a khawlawknak tiva a sar ih a umtu dingah khan a nu kherkher va kawh ngah a si. Moses ih a nu rori in a um ngai Pathian remruah. A hung upat tikah miphun duhdawtnak nei in a nunnak hi a khat. Izipt ram ih fimnak hmuahhmuah an zirter thluh. Kum 40 a hung kim cun, ka feh ding ih ka mi pawl hi saltang an ti retheihmi pawl hi keimah hmangin Pathian in ka mi pawl hi a run suak ti an theihnak dingah tiin a va pan hai ih a mi pawl. Cutawkah Izipt mi le Israel mi rak tibuai aw a hmuh tikah a kiangkap a zohzoh ih zohman a hmuh lo veten Izipt mi a that ti kha Baibal ah kan hmu. A thaizing ah Israel mi le Israel mi an rak tibuai aw, "Unau nan si kha, ziangah so nan tibuai awk rero?" an ti tikah, "Nang hi zo ha na si? Mizan ih Izipt mi pa na thah vek ih thah maw in tum? Kan tlun ih roreltu dingah, kan tlun ih thuṭhentu dingah zo ha lo rettu?" tiah an rak ti tikah, a thil ti sual zohman an thei lo hmang, a mi thah an thei lo hmang a ti lai ah, khati an rak ti cun a phi a pe thei nawn lo. Zo ha kan tlun ih thuṭhentu dingah lo ret an timi ṭongkam te, a mi Israel lalai an rak suhmi, khuisin an rak tuahmi kha a phi rak nei lo pi kha rak si. Faro in cumi a theih bet tikah cun, mi a that ti theih tikah cun, Faro ṭih in a tlan ih kan theih vekin Midian ramah kum 40 tuu a va khal sal ti kha kan hmu. Moses Izipt ram ih a mi pawl run suak ding ih a feh kha, amah te feh men si lo, Pathian hmin sal in ho khaw feh ve. Hmansehla a nun in Pathian hi a experience taktak hrih lo khanah. Pathian hmin sal in a feh nain a nun taktak in Pathian ih sinak, thil ti theinak hi a experience ngaingai lo, a feh tikah mualphonak men a si. A Izipt fimnak cu a ropi tuk. Cutikah kum 40 sung nelrawn ramcar ah tuu a khal ih, a ruah awk dan ah cun tuu khal in maw ka bo a cem ding ti hi a ruahmi si. Israel mi khal hmuh a ngam nawn lo, Izipt ram feh khal a ngam nawn lo. Kum 40 a rung kim, a tuu khalhnak a rung kim cun a fimzirnak kum 40, tuu a khalh kum, kum 40, kum 40 ah kum 40 na hnuk le tungiah a si. Moses ih nun cu tungiah a vung cang ta. Sinain tungiah ih a can ciah kha vanlam aw a theihnak dingah a rak cang ih, hrampi rul lak ihsin meisa a kang ciamam ih a hrampi le kang fawn lo, meisa an le suak si, kha vek kha a dam sung a hmuh dah lo tikah a mang a bang tuk ih a va pan. Cuih hrampi sung ihsi meisa alh lak ihsin aw ra suakmi cun, "Mosi, Mosi, na dinnak kha hmun thianghlim a si, na ke ta kedam phel aw," a ti. Mosi cun a ṭih tuk ih a kun ih a ke ta kedam a phelh. Cutawkah Pathian in a run bia ih, Ka mi pawl run suak dingah, Izipt ram ih an retheih zia, an aihram zia ka thei, ka mi pawl run suak dingah feh aw, ti kha Pathian in a run ti tikah tawizawng in Moses in ziang a ti, ka feh thei lo ding a ti. Hinah mangbangza a simi cu Pathian aw a theih hlanah ralṭha takin a feh. Pathian ih kawhnak aw a theih riangri hnuah, larnak a hmuh riangri hnuah feh ngam nawn lo lala. Ralṭhat khalah hin thlarau lamah Pathian nun rori teh ngah ruangih ralṭhatnak thianghlim a um nain Pathian a teh ih teh ban lo tuk ruangih tawng ralṭhat ih ralṭhat rawngbawltu lak khalah um thei a si cu. Na ralṭhatnak, ka ralṭhatnak hi thlarau lam huham ih Pathian kan nun ih a teh ngah a experience tuk ruangih kan nunnak ah ralṭhatnak kan nei maw? Pathian kan teh lo lutuk, thlarau lam ih kan at tuk ruangih tawng ralṭhat ih ralṭha ha thlarau lamah kan si timi tla hi ruah ding tampi um. Cutikah Pathian thawn an bia aw, an bia aw ih Moses in a el rero, a netnak cun Pathian in, "Feh aw, Izipt ramah kei khal na fehnak ah ka feh ding," a vun ti ciah. Pathian amah a nun in a hun tep ngah taktak ih na fehnak ah ka feh ding a ti ciah khan Moses in Izipt ramah a mi pawl run suak dingin a feh ti kha Bible ah kan hmu. Hmaisa a feh le neta a feh cu ziang so dang? Hmaisa a feh cu Pathian hmin in a feh nain Pathian ih thil ti theinak le Pathian kha a nun in a experience lo, a tep ngaingai lo. Moses hi rundam a si lo ka tinak si lo. Maw, Pathian fa rundamnak co cing ih nitin nunnak hi Pathian tep ngah ngaingai lo hi a um theih ti kha ka relmi si kha. Moses in Pathian rawngbawlnak dingah Izipt ram thim ṭhiat bal dingah Pathian tep ta lo ih Pathian hmin sal ve tho si, Pathian tep ngaingai lo, experience taktak lo pi a feh tikah a mualpho vekin a neta ahcun Pathian in, "Ka lo fehpi ding, na fehnak ka lo fehpi ding, Faro kut sungin ka mi pawl na run suak ding," tiah a ti tikah Pathian thawi feh tlang ding cun a nun in Bawipa a hun tep ngaingai cun a ralṭhat dan a phundang ta. Khatawkah Moses kha kum 40 tu a khal ve ho khaw. Cumi hnu lawngah Pathian a tep ngah. Pinsin tiang tu khal rero. Tar tiang ih min rawngbawl rero cing ih nun taktak ih Pathian tep ngah lo hi a va um thei em? Kan nun in ziangtluk in ha Pathian kan tep? Na nun, ka nun in Pathian a tep ngah ngaingai lo ih rong kan bawl le kan rawngbawlnak in hnuhma nei dah lo ding. A nei kan timi khal kha phurnak tiang lawng men a si ding. Cu lo khal a si le kanmah uar ding tawk tem, rawngbawltu dang zohman ngai na nawn lo, keimah lawng fang i ngai na ding khop ih mipi ka hruai thei a si le kha kha Pathian ka teh ngah lo ruangah mi in an nun ih Pathian tep ngahtu taktak rawngbawltu in anmah uar ding tawkte fang men in mi an hruai lo. Khrih ah mi an hruai taktak. Jesuh Khrih sungah mi an hruai. India ram ih tlawng ka kai lai ah kan siaci ih relmi pakhat, a relmi khal cu a hmin a run sal lo nain ka thei mai. Rawngbawltu ropi tak a um. Kan siaci khal in a uar zet ih a run relmi cu a tlusia. Asinain ka mangbangmi cu a tlusia nain a tluksiat hlan ih rawngbawlnak a dinmi fellowship kha, a dinmi kha rawngbawlnak a keel in a feh thotho ih a nun keel in an rawngbawlnak amah um nawn lo kha si, a nung thotho a ti. Ziang ruangah ti si len khai rawngbawltu pawl le rawngbawlnak kha amah ah ṭhum aw lo in Khrih tiangah a rak hruai thlen ruangah si a ti. Moses Pathian a teh ngah hnu lawngah Izipt ram thim ṭhiat baltu dingah, Izipt ram thim subaltu dingah, Israel mi thim lalkulh ihsi phorh suaktu dingah Pathian in a hmang duh a si. Ziang vek hi ca ka thiam maw thiam lo, Bible ka zir sang maw sang lo lam a si lo. Satan ih ṭemṭawnmi thim lalkulh sung ih ta minung phorh suak ding cun Pathian hi kan nun in a teh ta tengteng a ṭul. Cu lawnglawng ah thlarau lamah huham neih a theihmi a si. Bible tlawngkai a ṭul lo ka ti lo, degree sang taktak nei cing ih tuini tiangah thlarau lam rawngbawlnak hi ziang kha hi Pathian cangvaihnak, Pathian ih hnuhma rori a si, Pathian ih thil ti theinak timi hmuh ding voikhat hman um cuang lo, a thupte nun ih ro em em, fel em em, lenglam ah cun sual tuah cuang lo, ṭha em em, fel em em, sual le ṭhat lonak khal in a thiar filim aw ih sikan kha nei em em ih rawngbawl, thusimmi khal, Pathian thutak rori doctrine diktak sim rero, hnuhma nei dah lo. Tuini tiangah Pathian thil ti theinak a phuang suak aw timi kan nun ih um ṭheu lomi hi ziang a si ti len, na nun ka nun in Pathian a teh ngah lo ruangah a si. Ziangtluk in ha na nun in Pathian hi a experience timi, ka nun in a experience timi parah hin Pathian ih nung tak ih in hman ding le hman lo ding hi a ṭhum aw ta a si. Moses ih nun cun Pathian a tep thlang ta. Tuihlan ih a cangvaihnak kum 40 A tuu khal thawn kum 40, kum 80 sung cu a lak men in Pathian hmin cu a sal ve ṭheu, tuu khal a rak khal nain Pathian a teh ngah ngaingai lo tikah a nun hi mi thattu ah a cang, a nun hi mi tibuaitu ah, a nun hi ṭihhrutnak in a khat. Asinain Pathian a vun teh ngaingai tikah cun a ralṭhat dan hi a phundang i vanlam ralṭhatnak thianghlim in Faro hmai khalah zan nawn loin Pathian in a tuah ta a si. Cui leiah cumi hmuahhmuah in a mi Israel pawl i thusuhnak kan parah zo in nang hi thuṭhentu dingah a lo tuah timi khal kha tu cu a phi a ngah zo. Bawipa, Israel pawl in a lo thlahtu cu zo so na hmin in ti le ziang tin so ka leh ding? Oma ka ni, I am who I am. Keimah cu keimah ka si a timi pa in i thlah va ti aw ti. Pathian hi a nun in a experience tuk zo i a thlahtu pa hi a fiang tuk zo. A phi a nei zo ta si. Jakob Pathian in Bethel ah a tong, an tong aw zo, thluasuah pe ding khal in a tiam. Bethel kan sim a si len, piantharnak kan ti ding tu Lai ṭong a co ngah zo. Asinain kum 20 sung cu Pathian fa si cing, Pathian mi theih si cingin a nun hi songnawi ngaingai in a vak hi a pui hna ṭuan, tuu a khal hram lakah a riah cilh, a sur a sa lakah rinum takin hna ṭuan ko. Asinain a nun hin zo awla kum 20 sung a pu Laban hnen um lai ah Pathian hi a ṭhat tuk ruah voi hnih kha Pathian ṭhatnak ti keuh kawn a hmu ṭheu i taksa lamah malsawm a dong ko, Pathian thluasuah a dong lutuk ko. Asinain ṭha tein zo aw, a thlarau lam nun ah Pathian hi a tep lo lawlaw. A teh lo tikah a nun hi a mak tuk. Hmansehla a rung kir i a rung kir tikah Peniel hmun ah Pathian thawn an vun buan aw i Pathian in a khelpi ruh a vun hmehpelh taktak tikah cun Pathian hi a nun taktak in a vun experience cur zo cun a hmai ṭih dingmi khal a ṭih nawn lo, a hmailam nun i thil thleng dingmi khal phanmi a nei nawn lo. Jakob in Pathian a experience thlang ta si Peniel ah cun. Cutikah Bethel ah rak siar awla ni a tla ti na hmu ding. Peniel ah cun Jakob i hrangah a khelpi ruh hmehpelh i cuticun ni a rung suak ti kha na hmu ding. Khakha hi tabau ah ni taktak tlak le suah thu a rel ko nain thlarau lam ni tlak Bethel ah Pathian aw thei, Pathian thawn an tong aw ko. A pa a bum, a aw Esau thluasuah dik lo tak i a lak lai khalah Pathian a tong ko. Cuvekin hrekkhat tla cu zukam nam phah i Pathian thungai cingin zutama kem khalah an piangthar thei thotho. Zukam nam phah i Pathian thungai hmanin Pathian i ṭhatzia cu hmansehla khatiang pianthar men lawng a si lo. Amah hi kan nun in experience taktak ding hi Pathian in kawhmi kan si. Jakob Peniel a thlen hlanah rinum tukin tuu a khal zo, a sur sa lakah rinum em em i Pathian tuu khal, nasa tak i taima em em i kum ziangmaw zat tuu rak khal rero, tuu khalhnak hmunah nasa tak i hna rak ṭuan rero cing hi nun taktak i Pathian hi voikhat hman experience taktak cuang lo hi a va rak um thei em. Cuvek minung deuh nawn cu thuanthuah theihmi ka nei ka lo ruah ta ding. Doctor Walter Wilson timi pa hi US mi, America mi Bible thiam sang a si, doctor tiang a si. Kum 17 sung rori Bible tlawngah theology a zir, a phunphun a zir, a thiam tuk. Doctrine dik tak a kai. Asinain kum 17 sung Pathian hna a ṭuan nain amah ah a zoh awk sal tikah a rawngbawlnak hi ro tukin a thei aw, a nun hi ro tukin a thei aw i a rawngbawlnak hi hnuhma nei lo tukin a thei aw. A thup te hin a nun hi a beidong. Sual le a tuah cuang lo, a thusimmi le doctrine dik tuk hlir a sim. Bible le a thiam tuk, Bible tlawngah zirhtu hna a ṭuan rero pa a si. Ziangah so aw hiti ka um ding, a nun ah cun helh ka mawknak te cu nei. Voikhat cu French mi missionary Wilson timi thotho hnenah a leng i, cui missionary pa in hitin thu a sut, "Thlarau Thianghlim hi na hrangah ziang a si?" ti kha rak sut. Aw, Thlarau Thianghlim cu Trinity member sung i pathumnak a si, Pathian khal a si, Pathian sinak a nei i, mit in hmuh a theih lo nain cuvek cuvek pawl a si, zumtu hminsintu, zumtu mi piangthar pawl in hminsintu, cutin khatin Jesuh Khrih par khalah a piannak dingah Mary pum sungah Thiang Thlarau huham in a rawngbawlnak khalah Thlarau Thianghlim a hruai ti vek pawl. Cutikah missionary pa cun, "Cumi ka lo sut lo, Thlarau Thianghlim hi nangmah ah ziang a si ti ho kho ka lo sut," a ti. Cucun khai thusuhnak khan a nun a deng ruahro hi, a phi ka lo pe thei lo keimah cun. Thlarau Thianghlim hi doctrine zawng lawngin ka rak thei, ka nun in ka rak theih hrih ual lo ti kha vun thei awk tikah missionary pa cun hi ruangah ho khaw na nun a ro in na rawngbawlnak ro tuk in a thei awknak cu a san cu hi ho khaw ti. Cucun a nun hi a buai taktak thlang. Ka duh zetmi cu zumtu keimah lala khal rawngbawltu tampi kum hi zat rong kan bawl nain kan thusimmi in an amen tla si men ding. Hmansehla Khrih thil ti theinak taktak a phuansuah awknak a si timi hi kan nun ah Pathian experience taktak, tehnak taktak kanmah hin kan nei maw? Cumi nei lo pi khal ih rongbawl rero men hi zu le sa, nunau mipatnak, sum le pai ah mawi lo thau lo ih tluksiat lo men fangfang ruang ih ro hialhial cing ih rongbawl khal ih poi ti cuang lo. Crusade tuah rero khal ih thlarau hlo Pathian hnen hruaimi taktak nei dah lo khal ih misual Satan ih ṭemṭawnmi pawl thuthang ṭha in a vun phelh taktak ih Pathian hrang ih pumpe aw tul to ko ih ummi tuini tiang khal ih rongbawlnak ihsi pakhat hman hmuhmi nei lo khal ih hnangam thotho poi tinak nei lo kan si ahcun ziangtik hmanah kan nun in Pathian hi cu a tep dah lo ding. Hi rongbawltu pa cu cucun a nun a buai thlang. Cutikah a kum le kum 17 rong a bawl hnu, a kum le kum 18 a rongbawlnak ahcun an khua ah khan James M. Gray timi rongbawltu a ra thleng ih crusade a nei. Cutawkah a va khawm ih cutawk ciah in a nun ih buainak kha a hmu ngah. Hi rongbawltu pa James cun M. Gray timi cun, James M. Gray cun ziang ha a sim, Rom bung 12 sung ih ta kha, raithawinak nung le thianghlim ding ah u le nau pawl Pathian zaangfahnak ruangah nan taksa cu raithawinak nung le thianghlim ih hlan aw ding ka lo dil timi kha thupi ah hmangin a run sim ih a thusim ṭheh zawngah cun pulpit ihsin cuih rongbawltu pa cun, hi Baibal in nan taksa cu raithawinak nung le thianghlim ih hlan aw ding ka lo dil, Baibal in a timi hi zo bik hnenah si kei, Pa Pathian hnenah maw, Fapa Jesuh Khrih hnenah maw, zawi hnen ih hlan aw dingin si pei in dil ti kha thusuhnak a run tuah ih amah lala in a run, Pa Pathian a si pei maw si hlah, anih cu van ah lal tokham ah to. Fapa Jesuh Khrih si kem si hlah, amah Jesuh Khrih cun taksa a nei ve tho si. A si ahcun Thlarau Thianghlim a si ding. Thlarau Thianghlim in na par ih thu a neih theinak dingah amah hin pumhlum in na hlan aw taktak zo maw? Na nun ih lo uktu dingah hin pumhlum in na nun hi na hlan aw taktak zo maw ti kha a run sim cun Doctor Walter Wilson cun, aw, hi rori hi maw a si? Thlarau Thianghlim ih a doctrine theih cun ka rak thei, diktak in ka zirh zohzo, ka zirh zuahzo, ka sim zuahzo nain keimah hin a sinak taktak ka tep lo a si ti kha a thei awk tikah a thinlung in khai zan ihsin kum 17, 18 sung lai a nun ih buai em em ih a rak buaipimi kha Pathian a phi pe ta, inn ah thleng. Rom bung 12nak cu kau in a siar ih khuk a bil ih thla a cam. A nupi hnenah, Bawipa in thil danglam a tuah ding ti thaizing ahcun a tuah le i si maw maw ti. A thaisun nai 11 le ti hrawngah a zung ahcun fala pahnih an ra ih cutawkah tawite rundamnak thu a rak sim tikah cuih fala pahnih kha khai ṭum ah khatawkah rundamnak an co hngal. Cucun a lungawi tuk khai sin a nun hi a alh deuhdeuh, alh deuhdeuh ih Pathian a run hmang ih mission rawngbawlnak lam dintu, kohhran hruaitu, Baibal tlawng ṭha taktak ih zirhtu ah hi pa kha a rung cang vivo. Ka rel duhmi cu kum 17 sung doctrine diktak Baibal tlawng ah rak zirh rero cing ih a nun taktak in Thlarau Thianghlim a rak experience lo. Pathian hi a rak experience lo. Cuvek hin um a theih lutuk u le nau le nu. Cumi cu thil mak kan tuah kei, thla kan cam le mithi khal an tho dupdo ding ti lampang tengteng a si cuang lo. Hmansehla nangmah khan ziangtluk in ha, ziangtluk in ha ka nun in Bawipa hi a experience taktak. Kan theih vekin Jesuh leitlun ih rong a bawl lai ah kum 12 thiput nu a rak um. A nun a beidong tuk vun ruat hnik uh. Kum 12 sung rori dam thei lo ih thi a put tikah hin a va rethei zik em, a zin fe dan ding hi. Thukam hlun sung kan zoh si len, pharnat si ceng lo ahcun nunau thi nei hi fihnung tukmi an rak retmi a si. Puithiam hrimhrim tla cu ziangtik hmanah rai a thawi sung kulh a nupi hnenah a it lo ding, nunau dan a neih sung tla tla cun an nu khal an dai aw lo ding ti a si. Nunau dan nei in thil thianghlim a dai le a borhhlawh thluh ding timi rori a si. Cutluk khop in phar si ceng lo ahcun nunau thi nei hi tenmi thil ah an rak retmi si thukam hlun ah. Cuvek cu natnak a neih tikah a zati khi mi, ziang ha, a tikcu caan te rung men hman si lo, kum 12 sung rori a vun neih tikah hi nu ih zin feh dan ding hi vun ruatsak hnik uh, zaang a fak dan. A nat le nat keel men, mitcaw kebai tivek tla cu mi lakah an tlang hluahhlo, a poi lo. Asinain a nina cu rualpi lak khal ih tlan theih ci khal si lo. Ka vun mitthlam ih uar deuh in ka vun sim ding. Khuapi vangpi nomawknak an vun tuah ding. Tahṭhimnak ah, puai pakhat khat vek tla vun tuah hai sehla, va tel duh khal sehla, mi lak ih tlan khal ngam lo ci. Thi sehla ti le thi thei ual al si lo. Curuangah ziang a ti, a neih thinglung hmuahhmuah khal khawng in a dam theinak dingah sibawi tintian a pan. Marka sungah tla cun dam ih hnekin a zual deuhdeuh a ti. A va beidong zik ve aw ka ti. Cuti beidong duahdo ih a um lai takah nikhat cu Jesuh ih thuhla thei ka run siarmi kha Jesuh ih thawmvang a thei. Cun a theihmi cu ziangvek mi na le natnak neihmi khal damter thei lomi a nei lo ti kha Jesuh ih thuhla theih tikah a thinlung tein, aw, tuihsun ah cun hi pa hi a puanzim te tal ka tham ahcun ka dam ko ding ti kha ruat. Mitcaw kebai pawl cun hmailam ihsin David fapa an ti ngam. Anih cun a natnak kha a hmailam ah rak dingin Jesuh rak pan ih rak dil dingin le a natnak kherkher kha natnak borhhlawh a si. Mipi in le Jesuh an thlun luih lo. Vung feh sehla a dai mi pohpoh in, "Ziah i dai, nang vek mi ten um," ti ding kha a si. Asinain a hmailam khal in pan ngam lo hman sehla a dunglam te tal in ka pan ke, a puan te tal ka tham ding tiin a dam duh tuknak in ningzah khal a ruat nawn lo, mipi lakah a lut mai ih Jesuh Khrih ih puanzim te a dunglam a vun tham tikah Jesuh in, "Zoha i thamtu?" Dungthlun pawl in, "Bawipa, hi zat mipi in an lo nor luih lo, kan lo nor luih lo ahcun a zo khal in kan lo dai ngah ke cu, kan lo tham ngah ke cu maw?" an ti. "A si lo, thil ti theinak ka sung ih ta a suak a si," a ti. Ka rel duhmi ziang a si, kha nu in a puanzim a vun dai ve tein a natnak kum 12 sung ih a buaipimi a dam viarviar, a nun in Jesuh a vun experience taktak ta, a va sunglawi em. Dungthlun pawl in, "Bawipa, hi zat minung in an lo nor luih lo ahcun zokhal in lo dai ngah ke cu." Si e, a dai ngahtu a tor in an um nain midang dai ngahnak ah Khrih thil ti theinak a suak cuang lo. Kha nu ih a dai ngah ahcun a suak ih a nun ah khan a tep ngah taktak ta. Tuni tiang Pathian kan bia ih zumtu Khristian kan si kan ti. Voi ziat ha na nunnak in Bawipa hi a teh ngah taktak. Thin beidong duahdo in thla na vun cam ih na cam ṭheh tikah, "Hallelujah, Bawipa, ka lungawi tuk, nehnak i pe zo," ti ngam khop ih Bawipa na experience hi. Na hmaiah buainak, mangbangnak, thinpihnak a rung. Bawipa na vun ko ih Pathian a cangvai ding tiin na nun in hnangam tak ih Bawipa na vun ton teh hi voi ziat ha na teh zo. Mi tampi in Jesuh an nor luih lo, an dai ngah nain a suak cuang lo, ziangah beiseinak in an dai cuang lo, zumnak in an dai cuang lo, an nor luih lo ve menmen. Hi nu cun a nun ih beiseinak le zumnak taktak a vun dai tikah a nun rori ah Jesuh Khrih thil ti theinak a tep ngah riai. Pathian kan biak ceng cun Bawipa thil ti theinak tep ding lawlaw in bia uhsi. A hmin Pathian veve si, tuini tiang khal ih Pathian thil ti theinak kan innsang ah, kan nunnak ah a phuang aw timi hmuh ding le rel ding nei dah lo kan si ahcun a va poi zik em. Kum 12 thiput nun Jesuh Khrih a tep ngah taktak a si a nun hin nang le kei teh ziangtluk in ha Bawipa kan tep. Pathian tep ngahtu si hi a va sunglawi em. Paul, kei hrangah nun hi Khrih a si, thih khal hlawknak titu pa in a nungtu kei ka si nawn lo, keimah Khrih cu a nung zo a si. Paul hi a suah kum kan vun zoh si le Jesuh thawi kum rual aw deuh thawn si. Cuih umzia cu Jesuh leipar ih rong a bawl rero lai khalah khan Paul kha a rak um tuk zo, a thei dekdek. Cucu khui ah a rung lang, Korin kuat hnih bung 5 cang 16nak ah, hlanah cun Jesuh hi taksa thei in kan rak thei, asinain tuah cun tisa dan men in ka thei nawn lo a ti, a theih dan a dang. Taksa dan men in ka rak thei timi cu Jesuh hi lettama fapa ti Judah pawl an rak ti vek men in a rak thei tuk, Jesuh thawn kum rual aw hrawng an si ka ti zo kha. Paul ih suah kum kan zoh lem. Curuah Jesuh leipar ih rong a bawl ih dungthlun pawl ih an thlun rero lai khan Paul kha kumpi tling ve zo, tlangval te zo a rak si tinak a si. Jesuh hi a rak thei tuk taksa thei in, sinain ziang khal ah a rak neih lo. Zianghman ah a rak neih lo. Hmansehla Damaska khuadai ih Jesuh thawi an vun ton awk hi a nun in Bawipa vun teh taktak cun a khuahmuh dan, a doctrine, a pom dan, a nung dan, a thil hmuh dan hmuahhmuah a dang thluh. A buaipimi khal a dang thluh. Mi piangthar si ve si, tuihni tiang nun songnawi ngaingai ka piangthar ti si um ringring. Khawvel mi thawi danglam thei lo, hmuh dan a keel, tham duhmi a keel, ti duhmi a keel ringring zumtu si hi. Ziang ruangah a si, na nun in Bawipa na teh ngah lo ruangah a si. Mi in a nun in Bawipa a teh ngah taktak tikah nun danglam lo in an um thei lo. A cak lomi zumtu kha cah lonak sin cahnak ah, cah sinsinnak ah, a songnawimi nun kha thlarau lam ih a cakmi nun ah, nun rethei, nun cak thei lomi kha thlarau lam ih a cakmi ah Bawipa nun ton teh taktaktu pawl nun ah cun a cang ṭheu a si. Zumtu, ziangtluk in Bawipa na teh? Paul, Jesuh Khrih a nunnak in a vun teh tikah rundamtu men lawng si lo, ka nun rori a si ti hi a vun theih tikah a nun pumpi, nun timi cu ziang? Kan khuaruahnak, kan duhmi, duh lomi, kan buaipimi, buaipi lo, kan uar zawng, uar lo zawng hmuahhmuah ih a bunawknak cu kan nun hi si. Khai pawl hmuahhmuah kha kan nun in ra irh suak. Kei ka nun cu Khrih a si a vun ti ve tein, tuihlan ahcun ka duhmi keimah tein, duhmi dang, uarmi dang, buaipimi dang ka rak nei, hmuhdan dang ka rak nei. Tu ahcun ka hmuhdan, ka ruahdan, ka duhmi hmuahhmuah pumhlum in Jesuh Khrih ka nun pumpi a ṭhum aw thlang a ti duhnak si. Jesuh hi ziangtluk in ha na teh? Na nunnak in ziangtluk in ha na teh? Tu le tu tlusia leuhleuh zumtu ti vek hi Jesuh Khrih an nun in a teh ngah taktak lo ruangah a si. Na experience taktak lo ruangah a si. Bawipa experience taktaktu zumtu nun hi a va mawi em, a va duh um em. Dungthlun pawl kum 3 le hrek Jesuh an rak thlun. Thlarau lamah an cak thei lo, thilmak a tuah an hmu, khawsia dawi mithi a kaihthawh khal an hmu. Asinain a thih zawng ih neta kum 3 le hrek training a pe cing ih an buaipimi cu vancung ram ah han zoh ha kan lakah ropi bik ke ti si. A hruaitu pa ih hrangah zoh beidong zik ve. Kan unaupa mawtaw kum 3 a thlun ih a mawn na thiam zik maw an ti, pat, pat ti cu ka thiam a ti bangin kum 3 le hrek Jesuh an thlun ih a phir a suak cu zaha vancung ram han kan lakah ropi bik ke ti vek men si an buaipi. An Bawipa an vun kai ngaingai cu an zate hlo phrit ah an tlan thluh. Na thihnak ah ka thi ding ti kui kotu Piter tiang kha a hmel hmuh ding um nawn hlah. Tlan. Hmuhsun khal in a ral pawl lakah, Jesuh ral pawl lakah ti phet phet in thla ral in Jesuh a bih men. Cuti men an rak si. An piangthar zo maw? Thar e, nan nunnak van nan hmin ngan ih um zo ruangah ti Jesuh na ti kha an um zo. Hmansehla an nun taktak in an mit in Jesuh an hmuh, a taksa an dai ngah rero nain an sunglam nun taktak in a experience lo. Pentecost ni a rung thleng ih Thlarau Thianghlim an nunnak, an sung ih cencilhtu Thlarau Thianghlim a rung thlen taktak ih thosal Khrih nun kha an sung ih an vun experience taktak cun an nun hi zo a linglet. Nunau pakhat mai hman ih Jesuh phatsantu khan ziang a ti thlang? Nannih thu maw kan lun ding? Pathian thu. Kannih cun kan hmuh le kan theihmi phuang lo le sim lo in kan um thei lo, tiah Piter roreltu pawl hmai khalah au dupdo mai. Kannih cun kan hmuh le kan theihmi ka va duh e. Piter cun hmuhmi a nei, theihmi a nei. Nang na theihmi, kei ka theihmi cu a va dang em. Piter ih hmuhmi le theihmi cu vanlam thil a si. Hmuhmi a nei zo tu ahcun cumi cu zohman ih siatsuah thei. Nunau pakhat hmai men ih a theihmi le a hmuhmi kha phatsan rual ci si lo. Thattu ding hmai khal ih zam nawn lomi kha si a thei ih phatsantu, thattu ding hmai khal ih zam nawn lo, thih ngam nun kha Piter in tu ahcun a hmu ta a si. Dungthluntu pawl nun a linglet thluh. An nun in Bawipa a hun experience taktak tikah cun Thlarau Thianghlim hruainak sungah Bawipa an nun a vun, an Bawipa vun experience taktak tikah cun an nun hi a va mawi em. Pathian nun ih tonteh taktak hi kan va ṭul tak em. Piantharnak kum ziangmawzat rei si, Pathian nun ih tonteh taktak lo hi um thei. Piangthar tisami khal Thlarau Thianghlim in voi hnih khat control caan cu a nei ve. Zumtu tisami khal Thlarau Thianghlim in a hruai ve caan cu voi hnih khat cu a um ve thei. Asinain zumtu thlarau lam pitling nun ih Khrih a tep ngahtu taktak pawl zumtu nun cu Thlarau Thianghlim in a sawi zoi zo, caw na leilettu ding ih an sawi zoi vek ih an sawi zoi zomi an si tikah Thlarau Thianghlim ih hruai nuam ah an cang, zirh theihmi an cang. Curuangah Pathian hi kan nun ih a teh taktak lawngah rundam si man a um, pianthar man a hla, rawngbawlnak khalah di a riam, lung a awi. Pathian kan nun ih a teh taktak lo a si le, piangthar cing hin kan nun a cak dah lo. Kum reinak men in, kan pianthar kum reinak men in automatic in thlarau mi an canter lo. Thlarau lamah kan nun a ti danglam lo. Pathian teh ngah taktaknak hin kan nun mi a ti danglamtu a si. Cumi cu dungthluntu pawl in kum 3 le hrek sung Jesuh taksa ih hmuh theih tham thei Jesuh an rak thlun lai aiin Pentecost ni ih thosal Khrih Thlarau in a cencil ih an nun ih an vun teh taktakmi khan an nun hi a let in a ti danglam sawn. Curuangah cuih hlanah doctrine ṭhaṭha Jesuh ih zirhmi an rak thei. Doctrine kha Pentecost ni ahcun practical ah a cang thluh. Curuangah tisa mi khal in doctrine dik taktak khal an thei thei, an zirh thei nain khai doctrine kha Thlarau Thianghlim kan nun ih a vun teh taktak, Khrih a tep ngah taktak cin ahcun doctrine men lawng si nawn lo, practical rori ah a canglam thei ta a si. Cumi cu Pathian in kan nunnak hrangih in tumtah sakmi a si. Ngaitu kan zate hrangah Pathian thluasuahnak in peksak seh. Thlacamnak kan nei ding. Bawipa, tuihsun ah Thlarau Thianghlim in kan lakah thu na rel kan lungawi. Nasa sinsin in nangmah lo ton teh hi kan nun in in cakter aw sehla, in halter hram aw sehla, Thlarau lamah kan nun songnawi lo ih tihdanglam ih um ṭhan vivo theinak dingah misual kan hrangih nunnak petu Fapa Jesuh Khrih ih zaangfah ṭhatnak, cemni a nei lomi Pa Pathian duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlnak, lamhruainak, zirhnak duh um zet cu ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin seh. Amen.